Tonzimot ki goijjé de endilla ekkán jinis, añáttu sórodot, añí korapcon óiye, ebar goijjí, endilla goijjí, añí to munafek, no? Añár sáza ziyán diyan añí háibolla kobul asé. 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37. Ektar mozza. Alhamdulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Rohingya WhatsApp group or mu'tabar shakhsiyat hazrat. Yián to ziyán ekkán 31 second ekkán video. Group bate group bate duñrer endilla añí yó faiyí, añár nozorot aiccé. Bicéc gorí ARSA-r ze uggwá amir hoór ibáye, ar uggwá ódede ARSA-r amirore bettet maredde dahá zar. Ar zibáre mujorem thóraibólla sar ibáye nize hoódde ki zuban ekrar gorí, añí to munafek noó. Er foreyó zodi tuáñrattú cásti diya foille do, tóile zinis iínoré honó ehtiyat nogorí, tará forikolfona mote, age óite hoito tará forikolfona goijjé de óibo ze eibábe mariyére video tulibó. Tar mani, amiror zuggota somponno manúic en buzá za hoitoba. Notoba manúic ibáre ká taráttu engorí video tula foilló, tóile furbo forikolfito hoó de ibáre. Age óite forikolfona asé, endilla gorí video tuli, manúic ibáre norom rakón. To hoito manúic iín ehón nái. Añára zeddúr social media r duara zanir, manúic iín ehón ARSA-t nái. To eibábe video yián abar gurufe gurufe saronor motolob ki? Ki buzáito sar zatire? Uggwá amir, íbar uggwá naib, amiror nisor naibe amir, íbar loi ze bortau, ze hotá, ze báca, uñot zai bosgói. Thík asé, tuñí zodi honó ekkán ham Allar waste goijjó de óite gile, tuáñr zubanor bácao Allar waste óna accíl. Yián to gundagiri. Zinis ziyán videor moidde amiror acoron, bebohar dahá zar, yián to gundagiri, yián to bisar noó, bisar oinno. Ar zinis yián age óite taráttu forikolfona no accíl de yián keéngorí buijjúm, zehétu tará video goijjé, yián zodi Allar waste honó ekkán uibár duc óiye, yiánor bisar gorá foijjé enot dóile, tóile inti video gorónor hotá no accíl. Tóile in video gorón mani ei, tará age óite forikolfona gorí, Rohingya millotor bútottún honó manúic zodi uiththó saá de óite gile, manúic unore uiththó no donor ekkán torika. Etolla zeba zará ARSA-re guide gorér, manúic unor guideline or somossá asé zotazoto. ARSA-re zará guide gorér, manúic unor guideline or somossá asé. Accá, zinis yiánor duara ARSA tonzim íba hók de yián buzáito sádde tará? Náki zibár uore, zibáre mujorem thóraiye, íba ze háraf manúic yián buzáito sádde video yián eri di, video yián social media t lamai di? Tóile añára esposto ói fari de, video yián gorónor haron, tará age óite forikolfona gorí zinis iín sázaiye uibár uore. Notoba e video social media t ai Rohingya millotor nozoror moidde zinis yián donor haron ki? Accá, buzílam, hoito baáze kiyé hoibó, yiánor moidde cásti goijjé de yián diyé de eri, ARSA oinnaire fosroy no de, ba oinnai goijjé de tolla ARSA cásti diyé de, en buzáito ba honíkiye no hoibó de eri. Accá, thík asé, amiror bácagan hoilla. Za, untú zai bogói. Íba hon amir? Zibáre Amirul Muminin, ki nam zani, Arkanor millotolla Allah subhanahu wa taala gaibottú fathaiyé de, en hoi hoi añárar zubane hoiyí. Íbar báca to in loi no fare. Ín to gundagiri. Yián gundagiri. Allah subhanahu wa taala hedayot gorouk. Etolla endilla gundagirir nam amirgiri ói no fare, amirgiri ek zinis, gundagiri arek zinis. Eibábe video yián social media t lamai diyóre Rohingya koumor millotore dilore zitai luwa no zaibo. Tobe ekkán hotá no hoi no farir, ekzon háfeze Kuran Cék Ataullah Jununi, háfezehullah ehóno hoir, ageo hoilam. Tobe íbar zuban ekkán dua goijjíl, Allah, ARSA zodi nahók óite gile, ARSA-re tui hálak gorí fela, añíyo amin hoir, Rohingya tuáñró amin hoó. Íbar amino hoito kobul óiye, Rohingyar amino hoito kobul óiye. Notoba ARSA-r ekzon naibe amiror video eibábe social media t aiyon mani ARSA hálak óiye, ARSA dóngcor fot basai goijjé, ar kissú ói no fare. 31 sekend ziyán ekkán video, yíanor barot 4 minit 47 sekend ekkán kilip lama giyé, baki yían ditiyo kilip. Accá, 31 sekend mane 1 minitor dú fura yían, 31 sekendor video ka? Video yían to hoito aró lamba asíl, lamba tákibar hotá. Hotá age fore hotá tamamotor hotá iín fúnaibolla zodi zatire mon sáadde óite gile fura bídiyo gán dónnan dorhar asíl. Yían ekkán oforad. Ek, arekkán óiye de, hoito añára zamela iín fúnilam de tokriban hoito 7-8 mas ói zargói fóñllar. E tiyaror zamela. Tóile iín aziya etodin baade ká bídiyo yían social midiyat. Iín zará ARSA gorér, bicéc gorí ARSAr amir sóho, zará ARSA gorér, iín tarálla hoiddé hotá yá. Zamela óilde hoito 7-8 mas age, hoitoba social midiyar fúnafunir dára eddur monot asé, hoito 7-8 mas age, kintu etodin fore ká, tokriban prai bosór hañsar. Ar 31 sekend ká age foror bídiyo hó, yá ekkán. Ar ekkán óiye de endilla bídiyo hoito añára fúnilam de 80 zonor ekku fúañre fitte, baki gunor gín hó bídiyo. Ekkán kalaimma, baki gín to namon asíl. Zodi adol insaf iín social midiyat diyóre zodi Arkanor mosola hólot dóile, tóile baki bídiyo iín to no accíl né? Iín to no accíl. To zinis iínottú hoito ehtiyat gorón dorhar óibo buli mone gorír. To ekkán oforade aró 10cán oforad hámaka zonmo de, ekkán misá hotá házaro misá hotá zonmo de, ekkán oinnaye házaro oinnaire zonmo de. Te endilla banauti zinis iín social midiyat donor dára, banauti no, hoito hók eri maijjé de yían. Kintu zibáre maijjé, zibáre sasti goijjé, endilla to 80 zon fúañre goijjíl. Baki gín hoçé bídiyo? Endilla ezzon, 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 80 zon goijjé. Iín hoçé bídiyo? Iín añára fúnni de. Bídiyo iín tenu aiyé. Ar iínor donor dára laf ki óibo? Ar zibáre sasti gora zar íbar nizor mukór zubane hoódde ki, añí oforadi noó ba añí munafek noó, er foreyó sasti gora foredde óile goró, bídiyo yían borabor aiccé, zatiye ki buzíbo ehón? Ze manúic munafek noó de yían ekrar goijjé, ói de yían ekrar no goré, endilla manúicor fiçor moidde bet lagon. Ar bet lagaiyóre zinis yían abar social midiyat sári don, iín to only crime, criminally. Endilla crime goríyore, accá, Arkanor manúicor ulama ólor tadad hoddúr? Tadad bec óileyo, añí de dóillam, ekbare ki nam zani, 100, 200, 500, 1000 eri, ARSAt asé hozon ehón? Moulovi sáb, dui sair zon di Arkan azad goríba de. Baki moulovi beggún munafek ói giyé de. Baki awam beggún munafek ói giyé de. Ruáingga lak lak manúic beggún munafek ói giyé de. Dui sair zon mumin muttaki asé de, un Arkan azad goríba de. Sutorang zinis iínottún nizera fak saf ói aiyónnan dorhar buzír añí. Ar tuáñra ze dóro jihad buzílam Arkanor zominor moidde, oinno decór mukaiyemot, kemfot, Ruáinggar bútore kotole garot hara. Ar manúic uggúa rastattú neeli gile mottor íba fólanar kotol goijjé de hoó. Manúic uggúa rastattú neeli giyé hoó de íba fólanar kotol no né? Untú uggúa beli yar uggúa hon moulovi sáb uggúa eçé sóbi tobi dekí de guruf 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 de dekíra, ei Molana ki nam ekkán hoiló bola. Ei íba uggúa dariyóla, lal mikkama dariyóla, íba oddongo maijjé hon gorí neeli táikke de dekíra, ARSAr moulovi sáb buli hoiló, ulama borir, Cómsu né ki nam hoiyé molla somboboto, moulovi sáb uggúa neeli táikke yá naki íbar ar ekzonor katel hoiyére kilif ekkán bair gorí di. Te ARSAttú moulovi sáb bair ói zagói, beggún katel ói zagói. ARSAr bútore zetodin táke, hetodin Allar oli táke, bair óile mottor katel ói zagói. Ar Ruáingga manúic beggún munafek ói giyói, dui sair zon Allar oli asós de né tura? Zinis iínottún fori torur uore bazaiyó, hóbordar, añárar zuban no laijjó. Ehónottún first to last warning, zodi zuban bondo no goró, tóile en en hotá bair óibo, ziínor dára tuáñrar singhason ene to céc ói giyói. Muúmikká añárar zuban ar no laijjó, hóbordar, zinis iín añára no dei fán ar muúmikká. Ehónottún touba estegfar gorí, faille luwai tuwai ham tam goró goi, gorór buli hoót zeétte, ar zodi no faró, manúic apnaiyóre ham goró, ar zodi no faró, tóile zinis iínottún súti háçaiyóre dóo goi honíkkat. Ar daibar zaga ó nai, daibar hoçé honíkkat hozom ói no faribá. Allah tuáñrare hedayot gorouk. Ehón hono ocúk bála no. Tarfore atikká jozbati manúic to, dhoilla dhoilla zinis deile rak zagaiyé dui ehór hotá hoi felai. To bazo bái, ende dilot hocto no dile maf goriba. 31 sekend bidiyo ziyán. Yíanor barot duiyán kilip lama giyé, ekkán óiye de 4 minit 47 sekend, ekkán 4 minit 41 sekend. Yían arekkán kilip. Zodi ARSA gorédde ítara mukálefot buzíle buzó, goríbar kissú nái. Accá, Arkanor zominottún zedún fuain ARSAt add óil, alem ulama sóho, zará thanai cúk hamla goijjé, zin hotá corruption óiye, ebar goijjé, endilla goijjé. Bole ekó óito goijjé. Añí to munafek. Ere zará add asé, endilla ulama foijjonto ehón ARSAt nái. Munafek ói giyé. Ar Arkanor zominottú zedún fuain uiththé, zedún ulama uiththé, ere zedún add óiyon, beggún munafek ói giyé. Ar ze hozzon ikkattú aiccí, hozrat, tarare ki thet diyóre dhekka mari hoinno hotá? E duiyo zon niki cúdu fura Arkanor. Ji, tóile onora búlot asó de no óibo. Onora ze hoi ekzon, dui ekzon búlot asó de no óibo holla. Notóba, edún ulama ól, Beggún munafek thóri zon goi. Ei ze Cékul Hadis Molana Mustak sáf, dóro, Allah cékore háyat lamba gorouk, dua gorí, bura manúic, murubbi manúic. Íba boyos óiye, íba ar loribo soribo, íba hoçé ham ekkán dóijje. Hoito biyagunore sail ekkán ham óuk, aró ulama ól beggúne sail. Ei tuáñra no boni, uggwar uggwá maramari di, cásti masti hoi agor bagor gorí, folor ki hoiye sindi hána bade gale tale ledor fedor gorí felo. Ar tuáñra ham ín foila cúru óite e foijjonto zaá gorí aiccó, ebbe folai zindigi céc. Ebbe folai solai goitte goitte ahér hoborot. Kintu Ruáingga kemore loi hodin kélun óil de na. Kélun óil de na. Añárar prai bondú bandób bibinno decót zai lak lak kuthi kuthi tiya hamar. Añára sailam ze Arkanor zominor moidde zalem Buddhist government zukke zuk dóri zulum askar gorér. Ruáingga millot ekkán kissú goríbo. Hoito añára ontoto oinno kissú no dile héiya naraye tokbir en óile hoit faijjum, en ekkán hotá aiccíla. Ehón onorar tamamotor hálat zin asé, íne dekí de tin biyegin folai solai or. Te etolla zinis inottún bas óiyo. Arkanor zominor manúic ehón Arkanot ar nai hoile ótto sole ehón. Arkanor bútore hoi ekkán farat moidde kissú kissú manúic asé, fugor hári, fusimor hári utore dóine. Íno ei ze Mog bagi, ret din 24 gónta iya gaán loi loi ere gurer. Arkanor zominor moidde Mog bagir sáhos asíl ne gaán loi ere, iyonor guru onor. Aileyó, ói Busidongor lamat tamat hontú añára fúintam de ere social media dara ikká tikká hoikká accíl taccíl ere bibinno media ba fefar fottirika, en ten hóbor to bara tikká faile en faile fai. Ita tikká bosóror somoi asé. Iyar din din hóbor social mediat Mog bagi, Mondu hárit edún, Busidongor hárit edún, Fuge edún, Fosime edún, ki nam zani Boutarot edún, bibinno zagat. Házar házar Mog bagir fuol. Kibá bol, Arkanor fara háli goron óiye de. Tin hára goijje de. Etollai ekkán búlor harone házaro búl uwat táibo de, ekkán misá hotár harone házaro misá hotá uwat táibo de, ete bálai kissú óibo. Etollai udu udi arekkán kilip iya fúnir, gurufe gurufe duñrer hoto sekend, 43 sekend no hoto sekend. Moloi sáb mari félaile, moloi ibáre mari félaile naki, hon moloi uggúa hoódde, hon moloire bóle mari félaile 10 lak, hoto hoiyé de yián gorí félaile hoódde 10 lak, hoódde endilla gorí. Ar hoódde noóile hoódde honíkka hand over gorí dile hoódde 5 lak, enten hoór 5 lak dibo ba 10 lak hoto dhoilla gorí nohór né? Toi ín ki? E folore ki ebe de sinde haro? Ói beggún honíkka zagói za beça, maincór matá no hás turar. Tui to neo gorí sar. Ahéri toba gor. Ibáre háre fol sol aiccó de hottú. Berin fafis tuin ki? Etollai ín folore ki fecin de gare tal lede fede gorí bolla kilip kodin ho kilip ín abar lik óin gurufe gurufe gure. Zaga zaga aiye. Añárar matá killa hoddé tura. Añára mobail bebohar gorí tura dhoilla bo dhoilla. Bairas ola kilip kodin hobi nede gurufot guri ba. Bairas ola video hodin dibe de gurufot guri ba. Añára duiyon matti moton hodiba munafiki tare lo. Lo hode thiañ lo. Ó Ruáingga koume thiañ der, millote thiañ der, ebar thiañ uno itarar birudde honikka hoile hode itar mari fela, 10 lak dilam, 5 lak dilam, óil niya. Tat! Cótane folor butu hun mare.